Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mat der Buergermeeschtesch vun Duelem. Wéi ass déi finanziell Situatioun vun Duelem? Léisst de Budget vill nei Projeten zou oder ass Spueren ugesot? Also et ass wéi an all Gemengen an ech mengen op der Welt ass dat de Moment de groussen Thema, Spueren. Bei eis gëtt och gespuert, mee mir si kee Spuerveräin, mir sinn do am Déngscht vun eise Wielerinnen an eise Wieler ze schaffen an dat maache mer och. Mir hunn e gutt duerchrechente Budget a mir hunn och en immense Budget pluriannuel, dee bis 2018 féiert. An eise Budget 2011, wëll ech betounen, ass kee Wahlbudget, et ass e Budget vun der Kontinuitéit. An deem Budget ass jo ënner anerem de Bau vun enger Maison Relais hei virgesinn. Ganz genee, Bau vun eiser Maison Relais, déi schonn ugefaange wär, awer mir si vum Staat blockéiert ginn. Mir haten eng Ausfaart virgesinn, wou ausgeschafft war, an déi ass eis elo net autoriséiert ginn. Sou si mer derbäi mam Architekt finalement souwäit Fäerdeg, fir datt mer kënnen déi Pläng virstellen, déi ausgeschafft si ginn, fir mat enger neier Strooss dann, an net déi Ausfaart, déi virgesi wär. Soss wäre mer schonn amgaang gewiescht. Ech muss awer och dann eise Schoulmeeschteren Merci soen, datt si esou gutt matgeschafft hunn, fir eis Maison relais provisoire, déi mer virgestallt haten an déi en immense Succès hat. An ech mengen, dat ass e groussen. Eng grouss Freed och fir d'Elteren, datt se dovunner kënne profitéieren, fir hir Kanner dohinner ze bréngen, wuel provisoire, mee awer do. Wat bitt d'Gemeng Duelem op touristeschem Niveau un? Am Projet Tourismus ass geschitt, datt mir eng gallo-réimesch Vergaangenheet hunn. Mir hunn d'Chance, 3 T'en ze hunn, wéi se soen. Mir hunn den Tempel, mir hunn d'Thermen a mir hunn en Theater. Den Theater, deen deelweis zu dräivéierel ausgegruewe ginn ass duerch d'Archeologen, an d'Thermen, déi elo eréischt fonnt gi sinn, vrun zwee Joer kann et sinn, beim Haus Simon hei. An dat schéint elo awer virunzegoen. Et ass eng Investitioun do geplangt vum Kulturministère an dat ass e ganz grousse Projet, deen iwwer zeg Joren awer wäert sech zéien, well et sinn iwwer 10 Milliounen Euro doranner investéiert solle gi vum Staat an dat ass eng ganz grouss, ganz grousse Projet, wou awer d'Politik, déi héich Politik dann och hannendru steet. Ech wollt dann och déi interesséiert Leit un der gallo-réimescher Geschicht invitéieren, bei eis hei op Duelem ze kommen, fir déi Saachen ze besichtegen, déi schonn ausgegruewe sinn. An ech wollt dann och soen, Beräich Tourismus hat Der ugeschwat gehat, net méi spéit wéi dëse Freideg gëtt Duelem Grënnungsmember vum Office régional du tourisme, wou mer och matmaachen dann. Duelem huet bis ewell keng Sportshal. Ass esou e Projet hei virgesinn? Selbstverständlech. Mir sinn eng Gemeng, déi keen Sporthal huet, an dat scho säit laangem. 1998 war wuel e Projet do, mee deen ass och duerch politesch, wéi soll ech soen, Jo, deen ass net zustane komm. A mir sinn awer och, hu mer op eisem Plang dann eng Turnhal, keng Sportshal, awer eng Turnhal. Eng Sportshal, dat wär net an eise Finanze méiglech, awer eng Turnhal, fir datt eis Kanner kënnen dovunner profitéieren an och eis Sportsveräiner oder d'Leit aus dem Duerf dann, wa se fräi ass, kënnen vun där Infrastruktur profitéieren. Mee dat ass awer elo net fir 2011 an och net fir 2012. Wéi gesäit et mat der Waasserversuergung aus? Majo, mir hunn eng Etüd iwwert d'Waasserversuergung, déi fäerdeg ass fir iwwert d'ganz Duelemer Gemeng. Mir hunn e Waasserbehälter am Buchholz, deen hu mer elo ganz sanéiert bannendran. D'Leit kréien dee jo och elo am Fréijoer virgestallt, wann déi Aarbechte fäerdeg sinn. Mir sinn am gaangen, an dat ass och scho wäit fortgeschratt, en neie Waasserbehälter op der N 13 ze bauen. sou datt mer awer och gutt virukommen, fir eis Matbiergerinnen an eis Matbierger an der Waasserversuergung, wat e ganz wichtegt Thema ass a wat jo och vum Stat gefuerdert gëtt, datt och nach d'Taxen ugepasst ginn. Esou kann een net de Leit dann d'Taxen upassen an hinnen näischt bidden, datt se optimal versuergt sinn am Waasser. Fënnt een Iech am Oktober nach eemol op der Wahllëscht? Jo, ech sinn nach eng Kéier derbäi an ech wäert mech alt erëm eng Kéier mat Engagement a Freed och opsetzen fir dës, déi nächst Wahlperiod. Also wéi gesot, mir hunn e Budget pluriannuel bis 2018. Et ass eis virginn, wat fir Aarbechten datt mer géiwe maachen. An et si vill Aarbechten ugefaangen, déi géif ech och gäre virufueren a fäerdeg bréngen.